Ich schneide das Gemüse. وحنجر خضارته. Ich koche Suppe. وحان كرينايا مرق. Die Suppe ist fast fertig. مرق با ديار نقنايا. Ich backe einen Kuchen. وحان دبايا كيك. وحان وبهانا ميليكس. Ich rühre die Suppe um. وحان ولاقيا مرقة. Ich wasche das Obst. وحان دقيا مرحة. Ich decke den Tisch. وحان ديارينايا ميسكا. Ich decke den Tisch. Ich esse mit der Familie. وحان لتشونايا قويسكا. Ich trinke Tee mit Zucker. وحان جباشا سونكور له. Ich räume die Küche auf. وحان نديفينايا جكدا.